I vidio eni pe ibiwinyo nying ki dong neno wang ngat eni man aye dano ma kok ni kinyware i yo me buto latela mo igudo kakany okonye pien bedo wacci lwenye dong tye matek tutwal ariya tye mapol bura bene tye matek weko pe cito anyim. Tye lawer mo nyak wod amego ma cato i cuk-ki kare mo mukato angec i kine dwe me aboro kenyo obino onongo abedo i te muyeme obino ero owaco ni atye ngeya maber in abingoti ki kalara ki pe ingeya in ingeyo wiya ci an abedo ka ngeyo ni en tye ka tero lok eni wai ngo gin ma pire pe tek lawor ma dong ru tin-ni aa atye ka cito i cot kol piny i cagati ma mego oyubo in mon cuk ma atye ka cito i cagati aol alunyo bongona weng atye ka ero en cot kol ma acito iye ni an dong aneno bino munongo dong alunya atye ludok atye ka lac bino ero maka ero dina i kom ot tye ka tye repi bino ma onongo okwanyo wa cuwalla weng okwanyo wa bongo ma an aketo i koma weng me dunyo ka ma myero en ebut kwede odunyo kwede weng mudunyo ero dina muroyo cinge weng kany ma dong oreta weng piny me reping an an dong mureta piny atugi kayo i cinge eni nyo Ci ma dong akayo cinge eni akato woko dong aero kato woko amako bongo dong atye ka pene kwede ma dong wapene wani kwede wao dong i dye bar ero ocelo wiya ki bun donga tingo matafali ero ogona kwede en dong dano ero obino ci an atye ngat mo ma ayelo ayela i cuk wa ngat mo keken pe cenena ma dong tye ite caka ma dong pud agamo cene lon agama. I Umoja Microfinance ogamo i ceng abic, aketo alip pyerabic ite cakke ma nongo miyo acito kwede ka wil kwanyo weng kun ocodo wa bona eni weng ki ret mogo muketo i koma bene tye wuromo nenone ki kany ki wiya eni wuromo nenone bene eni obedo ka dongone mere ki bun kanya kanya wa te wanga eni weng odongo adonga en gin ma otimo i koma eno lawor. Aa ma dong lweny eni otum aringo acito i polic ma atye ka cito i polic owacca ni tek inonga i yo ibigwera ibinyona ibineka ma an ao i polic ao ni pam oero cora ni akato woko kong ki wek en aye eco statement ci polic ero owacci ni pingo in itye wai nyaka-ni ma nyaka-ni okwongo o dok itye mito kato woko pingo kiero cone ni okat woko okwero ma dong polic dong okelo wiye wai kong dong ocito obed woko okwero polic wai ok in dong kite ikwero dong wabiyabo file-wu weng wun inyako eni-ni. Oa police omyero wa ni cit icigam ango cigam waraga me police me gine me assault kenyo kite dong iwaci kilwenyo kwede i komi ni ci oa dong ocito kunu an dong an dong awaco ma mega ci akato kun wot iyeta ni an pud pe angeyo wiye ibinyon anyon mo odiko ni dok anongi ma an atye cito atye cito gire ka wilo lailong tye ka cimo acim mo ni an pud pe angeyo wiye ci an gire abedo ite boda mot. Ee Rwot, ci bote mutinga ni, wacca ni, 'Laco eni gudok ocim pingo? Awaco laco-ni wulweny i koma, en oyo olweny i koma ci dong onyuto ira ka ma owana iye. En dong adwogo dong abino dong abedo i cuk. Ma dong reporting kimiya police giwa diki acit bot daktar pi awano muketo i koma ni wek daktar ocipima ki dong wan wadug dong cen i police post wek kico dogwa dong diki. An dong alego jo ma giromo konya ki tam. An atye latin pa lapeko mo ma marna wa babana mo keken pe, ayelle ki kwona i cuk kany wek acat wek latinna camu. Ci dong atye lego jo ma gitye lucung i wi bye ka gineno lacung i wi bye macalo pa gin omiyo gubed ka lweny i kom dano ka meno omiyo gin dok gukonywa akonya. An atye latin pa lapeko ma gimwola mo keken pe, ayelle ayela i cuk wek acamu. Tye muyogo lawor dongo adonga eni-ni. Pe angeyo ka lucung i wi bye gimako mon rep nyo ka icito ka lac myero kimaki ci weli kiyeco ka lucung i wi bye weng bedo kumeno myero kiniang wa. Bongo eno mudunyo ki kalac-ci bongo ni weng atero atye i police post kuca ki wa obed kunu eni tye caden mo bukonya ki cawa ma tye i lweny caden na bene obedo tye.